대표님은 키가 크신데 큰 키가 에어컨 시공하는 과정에서 유리하게 작용할 때가 있나요? 키 크고 팔 긴 사람이 유리한 일입니다. 아, 그 외에도 이점이 더 있나요? 잘생기면 좋죠. 아, 그렇군요. 네, 고객님들 좋아하시죠? Now that I got a taste, I think that I'd suffocate for every second that you aren't by my side. But now I'm stuck at the gate of Lucifer's